Alo, nyob zoo na, hnub no nej leej twg tsis ntseeg, hnub no tuam txhab them nyiaj rau ob tug noob tom no na. Ob tug noob tuaj nqa nyiaj hnub no nws tau nyiaj ntau heev na, ob tug noob no. Thiab kuv kuj tau me ntsis me ntsis qhov no thiab, kuv kuj tau me ntsis me ntsis no. Lawv muab ua dej siab rau kuv, ho qhov nyiaj no tag nrho nws nyob lawm nram li nws qhov peb caug lab na, peb caug lab no sawv daws qhov no nws kuj muaj ntau ntau txheej rau hauv thiab ces lawm nram ntawd rau sawv daws ntawd kuj tau ntau kawg thiab, ib tug noob hnub no tau 20 lab yom. Kab tij kam ua yam li kuv hais rau nej sawv daws, coj tau ib leeg 4 lab, ob leeg 10 lab li ntawd, hnub no ib tug coj lab plaub leeg tuaj tau 20 lab ntawd nthi. Tau tiag tiag na, nej leej twg xav tuaj tuaj tau tiag tiag. Yog nej txhob ntseeg kuv na, nej txhob ntseeg kuv qhov video no, nej leej twg xav paub tuaj txog ntawm no mam nrog kuv tham xwb, ho yog hais tias nyob rau sab nraud xwb txhob rawm ntseeg na. Kuv tso qhov video no nej txhob ntseeg kuv, kuv dag nej sawv daws xwb os, tiam sis nej tuaj txog ntawm no mam li nrog kuv mam li qhia nej sawv daws hais tias tau nyiaj li cas tiag tiag. Leej twg xom cai sau ntaub sau ntawv rau tus tib neeg tso qhov video no, nws yuav qhia lawv lub yam rau nej sawv daws na, ok, sib ntsib dua.